Sięga dwudziesta. Tak przy okrętach Grecy zażarci naboje. Koło ciebie, Achilu, przywdziewają zbroje. Trojanie na pagórku w groźnej błyszczą miedzi. Gdy Zeus, co na Olimpie wyniesionym siedzi, kazał Temidzie zwołać zgromadzenie bogów. Biega skrzętna i wzywa do niebieskich progów. W gładkim przedsionku rada zasiadła gromadnie, który Hefajst dla ojca wybudował składnie. I Posejdon przybycia nadal nie odkłada. Przybywa, miejsce w górnym Olimpie zasiada. Wraz pyta się Kronidy, po co, władco Gromu? Wszystkich bogów do twego przywołujesz domu. Chcesz li dać wyrok między Trołdzeni i Greki? Już dla nich krwawej rzezi moment niedaleki. Posejdonie, myśl moja tobie nie ukryta. Rzekł Kronid, Twa przenikłość w moim sercu czyta. Choć na zgubę skazanych ludzi los mnie boli, ale chcę tylko świadkiem zostać ich niedoli. I z Olimpu widokiem wojny napaść oczy. Wy drudzy pójść możecie, gdzie się walka toczy. Stanąć jak wola, w greckim lub trojańskim rzędzie. Jeśli Strołudzeń walczyć sam, Achilles będzie. Nie są zdolni na chwilę dotrzymać mu kroku. Już się dawniej samego przelękli widoku. Dziś, gdy o przyjaciela narześ się zapalił, lękam się, aby murów przed czasem nie zwalił. Tak powiedział i wzniecił wojenne pożogi. Pobiegły na dwie strony podzielone bołgi. Do floty dąży Hera i można Pallada. Posejdon co ląd wzrusza, a morzami włada. I wynalazca kunsztów, Hermejas przemyślny. Za troją Ares zbrojny i Feb z włosem długim. Artemis, której w strzałach najmilsze uciechy. Letoune też i Kiprys kochająca śmiechy. Póki się bołgi w ludzkie nie wmieszały szyki. Nadymały się chlubnie greckie wojowniki. Że Pelić się pokazał w pośród bojowiskaw. Lecz gdy Olimp do zbrojnych zamieszał się ludzi. Krwawa niezgoda wściekły zapał w sercach budzi. Pallada szańce, brzegi, okopy przebiega. Krzyczy, głos jej po całym polu się rozlega. Z drugiej zaś strony ares niby czarna fala. Straszliwym trołudzen do boju zapala. Już na nich woła z murów, już z wyniosłej wieży. Już z przyjemnych pagórków, skąd symo zbierzy. Tak nieśmiertelni obie zagrzewając strony. Wzmagają rzeź okropną i zapał szalony. Ojciec bogów piorunnym zaczął huczeć grzmotem. Posejdon ląd i góry strasznym wstrząsł łoskotem. Chwieje się wielka Ida ze swymi podstawy. Drżą mury troi, greckie podskakują nawy. Król pod podziemia spadł z tronu, krzyknął zdjęty strachem. Bał się, żeby Posejdon trójzęba za machem. Nie wzruszył do samego gruntu posad ziemnych. I nie odkrył tych siedlisk, czarnych, pustych, ciemnych. Na które błędną ludzie i same drżą bołgi. Tak i nieśmiertelnych bój nabawił trwogi. Tak bołgi przeciw bogom idą. Akel dyszy. Przedrzeć się do hektora w pośród towarzyszy. Nad nim zwycięstwem pragnie swą rękę zaszczycić. Okrutnego Aresa jego krwią nasycić. Na ten czas Bóg, co łukiem narody przestrasza. Przeciwko Achilowi wzbudza Ainejasza. Młodego kształt na siebie Likaona wdziewa. I tymi słowy syna Anchiza zagrzewa. Wodzu, którego troja wśród najpierwszych kładzie. Gdzie twoje słowa, ziomką dane przy biesiadzie. Gdzie się podziały groźby, gdy zagrzany winem. Przyrzekałeś się spotkać sam z Pelejasynem? Priamido, wódz mówi, czemu mnie chcesz kusić. Czemu mnie chcesz do boju z Achilem przymusić? Nie pierwszy raz bym jego broni się nastawił. Lecz mnie dzidą już przegnał, już strachem nabawił. Kiedy na idzie nasze opanował trzody. I wywrócił Lirnesu i pedażu Groudi. Gdyby w tej bitwie Kronit nie był mnie ochronił. Gdyby nie dał szybkości, gdy mnie Pelit gonił. Z rąk jego i pallady wziąłbym raz śmiertelny. Próżno na niego rzuca człowiek pocisk celny. Wszystkie od niego ciosy odwraca Bóg bliski. A jego w ciele więzgną niechybne pociski. Gdyby nas obu równą chwałą Bóg ozdobił. Choćby cały był z miedzi, nic by mi nie zrobił. Nie lękaj się rzecze z tym rycerzem starcia. Nie maszli chętnych bogów dla Twojego wsparcia. Wszakże mówią, że Ciebie piękna kiprys rodzi. A on z niższej nierównie bogini pochodzi. Więc hańba, gdybyś groźbą lub wzgardą się tworzył. Tymi słowy rycerski duch w piersiach nasrożył. Zatem przed pierwsze rzędy szedł z uchwałym krokiem. Piersi swoje zasłania tarczą nieprzełomną. W silnym zaś ręku dzidą wykręca ogromną. Wielki Achilles prosto przeciw niemu zmierza. Jako lew, na którego wieść cała uderza. Zuchwale idzie, gardząc grożącym mu razem. Lecz gdy go który młodzian dosięgnie żelazem. Zwraca się, pysk otwiera, kły ostre zapienia. Jęczy i z piersi, straszne wydając życzenia. Zabiera się do walki z mnóstwem uzbrojonym. I boki oba długim uderza ogonem. A tocząc wzrok okropny, wpada pośród grotów. Lub zabić kogo z mężów, lub sam zginąć gotów. Tak wielkiego eczyle niesie zapał męski. Aby starł z Ajnejaszem swój oręż zwycięski. Gdy zaś już mieli z sobą rozpocząć bój srogi, do przeciwnika mówi pelit prędko nogi: Co ty rokować sobie możesz stąd rozumnie? Że twechówce rzuciwszy, śmiało bierzesz ku mnie. Sądzisz, że trupem z twojej polegnę prawicy. Lecz wątpię, żebyś takiej palmy się doczekał. I podobność już przed mym oszczepem uciekał. Czyliś zapomniał, kiedy samego utrzody. Napadłszy z góry, Aidi ścigałem w zawody. Nie rzuciłeś w tył okiem, uciekałeś zbladły. Do Lirnesu, którego wkrótce mury padły. Z Zeusem i Palladą JM to miasto zwalił. Wziąłem prześliczne branki, ciebie Bóg ocalił. Dziś sobie, że cię zbawi, pochlebiasz daremnie. Twoim zuchwalstwem gniewu nie pomnażaj we mnie. Ustąp się z oczu moich i ukryj się w tłumie. Bezrozumny, kto szkody przewidzieć nie umie. Achillu! Rzekł trojanin, źle znasz Ajnejasza. Jeśli masz, że twoja groźba go zastrasza. Słownych przekazów drobna obawia się dziatwa. Na obelgę, w obelgą odpowiedź jest łatwa. Po co kłótnie? Rzemiosło bohaterów inne. Mężne starcie jest bronią, nie słari dziecinne. Język lata i podłych słów nie umie szczędzić. Nie wiem zatem, byś z pola groźbą mógł mnie spędzić. W innej walce ci trzeba doświadczyć mnie próbie. Noż więc. Długimi dzidy walczmy przeciw sobie. Wraz ogromnym uderzył w świetny puklesz ciosem. Ten silnie wstrząśnięt brzęknął straszliwym odgłosem. Wziąwszy raz tak gwałtowny Achilles się zdumiał. Wystawił przed się puklesz, zlokł się, bo rozumiał. Że go na wylot przejdzie oszczep Ainejasza. Nieuważny. Jak próżną trwogą się zastrasza. Nie wie, że zbroja boska, co mu piersi kryje. Najtęższego człowieka zamachy odbije. Teraz jej Ainejasza dzida nie przedarła. Złota ją zatrzymała blacha i odparłak. Wtedy z kolei pocisk Achilles wymierza. I górny brzeg utrafia gładkiego puklerza. Gdzie z cienką wiedzią lekki rzemień się umieszczał. Przebił go pelioński jesion, ten zatrzeszczał. Aineasz zebrał członki, do ziemi się schylił. Wystawił przed się puklerz i tak cios omylił. Który mu tuż nad samym grzbietem lecąc, warczy. Tkwi w ziemi, potrzaskawszy dwa obwody tarczy. Powstał, ale strach wielki rycerza zamroczył. Kiedy tak blisko siebie grot straszliwy zoczył. Pelit miecza dobywa i głośno wykrzyka. Z nowym ciosem na swego bieżąc przeciwnika. I Ainejarz w zapale męskim nie ostygnął. Silną ręką ogromny kamień z ziemi dźwignął. Dzisiaj dwóch ludzi wspólna nie ruszy go praca. On go sam i podnosi i łatwo obraca. I byłby Achillowi co na niego wpadał. Lub w puklerz, lub w przyłbice raz nielekki zadał. Bo od śmierci w swej zbroi życie miał bezpieczne. Pelid by go za śmieczem w cienie wtrącił wieczne. Gdy Posejdon co bitwie przyglądał się bacznie, bogom swoją troskliwość tak wyrażać zacznie. Żałuje Ainejasza, nieśmiertelne bołgi. Wkrótce zwał on odwiedzi czarne hade progi. Porwał się na Pelida zwiedziony od Feba. A teraz opuszczony, gdy mu wsparcia trzeba. Ale za cóż niewinny ma za winnych ginąć? On, który dnia jednego nie może przeminąć, aby nie uczcił panów górnego siedliska. Oddalmy śmierć od niego, która tak jest bliska. Zeus by na to sarknął, gdyby się miał zwalić. Przeznaczenie wyroków jego chce ocalić. By Dardana zupełnie lud się nie zagubił. Jego najbardziej kronic ze wszystkich polubił. Dzieci, któremu ziemskie piękności powiły. Już nie był ród pryjama od dawna niemiły. Ainejasz będzie z chwałą rządził Troudżę ziemię. I sajni jego synów i późne ich plemię. Wspaniała Hera zdanie swoje tak ogłasza. Ty sam rać, królu morza, względem Ainejasza. Czy go zachować jako cnotliwego męża, czy pozwolić, by zginął z Eczyle Oręża? Mnie się w to nie przystoi mieszać ni palladzie. Uroczyście na bogów przysięgłyśmy radzie, że dłoń nasza nikogo strołdżen nie ocali. ich. To słowo usłyszawszy, władca Morza śpieszy. Wśród świszczących oszczepów i walczącej rzeszy, gdzie Ainejas i boski Achilles bój toczył. Zaraz wzrok rycerzowi greckiemu zamroczył. Z ainejasza puklerza jego ręką dzida. Wyjęta i złożona przy stopach Pelida. Dźwignąwszy trojani napchnął bożek przychylny. Od niego rycerz dostał taki popęd silny. Że lecąc z miejsca bitwy nad polem szerokiem. Liczne roty i wozy jednym przebył skokiem. I do ostatnich rzędów został zaniesiony. Gdzie zbroje przywdziewały do boju kałkony. Tam się Posejdon zbliża do Anchiza syna. I takimi rycerza słowy upomina. Kto cię z bogów obłąkał? Źleść twej cnoty zażył. gdyż z orężem Eczyle mierzyć się odważył. Silniejszy on i więcej kochają go bołgi. Więc kiedy się z nim spotkasz, ustępuj mu z drogi. Żebyś wbrew przeznaczeniu nie padł w przepaść czarną. Lecz gdy już smutne cienie Pelida ogarną. W ten czas zapału w tobie nic nie może słabić. Walcz na czele, nikt z Greków nie zdoła cię zabić. Tak Posejdon rozsądnych przestruk nie oszczędził. Potem pobiegł, z Eczyle oczu chmurę spędził. Widzi wszystko bohater i z jękiem zawoła. Jakież tu zaszło cudo, niepojęte zgoła. Mój oszczep jest przy nogach, a ten mi precz znika. Którego zabić chciałem, nie masz przeciwnika. Niech żyje. Wszak mi uległ. Raz uszedłszy zgonu. Nie będzie śmiał mojego doświadczać jesionu. Teraz Greków na dzielne zagrzejmy spotkanie. I obaczmy, co drudzy umieją trojanie. To rzekłszy skacze wroty i Greków zapala. Dziś przeciwko trojanom nie bijcie się z dala. Niech mąż idzie na męża. Niech wstydzi się wzdrygać. Moja siła niezdolna wszystkich bić i ścigać. Nieśmiertelnego praca tak wielka obarczy. Ares, choć Bóg, i pales wszystkim nie wystarczy. Lecz, ile mam szybkości w nogach, siły w ręce. Bez żadnego wytchnienia dla was je poświęcę. Przedrę się w te zastępy, niedobre tych losy. Co się zbliżyć, odważą pod mej dzidy ciosy. Hektor groźnie trojańskich zapala rycerzy. Ręcząc, że na eczyle natychmiast uderzy. Nie drżyjcie przed Pelidem, bohatery dzielne. Na słowa ja bym wyzwał Bołgi nieśmiertelne. Na broń bym ich nie wzywał, bo mocniejsi wieczni. Nie wszystkie swe zamiary pelit uskuteczni. Jedne spełni we środku, drugie Bóg przełamie. Ja pójdę przeciw niemu, by miał z ognia ramię. Tak, by miał z ognia ramię, a serce ze stali. Będziemy oba naszej broni doświadczali. Na te słowa podniosły dzidy wojowniki. I ścisnęły zastępy z ogromnymi krzyki. Wtem Feb ostrzegł Hektora: nie chciej sobie wierzyć. I waruj się sam na sam z Achillesem mierzyć. W tłumie się mu opieraj, ten cię zabezpiecza. Byś nie zginął od jego oszczepu lub miecza. Rzekł, a Hektor się ciśnie w pośród towarzyszy. Gdy z zadumaniem taką przestrogę usłyszy. Aresowym zapałem Achilles zagrzany. Straszliwy krzyk wydając wpada na Trowdżeni. Zaraz i Fityona walecznego zgładził. Syna otrynta, który liczny lud prowadził. Gdy rycerz na Eczyle zapalony wlatał. Ten w głowę go uderzył, na dwoje rozpłatał. Padł z chrzęstem, a zwycięzca chlubny z tego czynu. Leżysz, rzekł, silny mężu, równy ojcu synu. Urodzony przy sławnym Żigaj jeziorze. Po coś ni porzucił, które otręt orze. Gdzie hajt urodzajna, gdzie herm płynie kręty? Czy po to, abyś moim oszczepem był pchnięty? Tak się natrząsał, jego oczy już zawarte. Już i ciało kołami na sztuki rozdarte. Na miejscu, gdzie zachęcał Troudzen, lud orężny. Upadł syn Antenora, demoleon mężny. Trafił go pelit w skronie, szyszakiem okryte. Pękł szyszak, miedzią kości zostały przeszyte. Aż w mózgu krwi niesyty oszczep mu utonął. Wywrócił się trojanin i duszę wyzionął. Hippodam z wozu skacze, ucieczką się chroni. Lecz go wnet z tyłu pocisk eczyle dogonił. Z rycerza dusza z rykiem okropnym wychodzi. Jak w cheryzmu ryczy, prowadzoń od młodzi. Przed ołtarz Poseidona. Tak z tego człowieka. Sroga dusza z okropnym ryczeniem ucieka. Już na syna Pryjama, Polidora, leci. Najmłodszy był, najmilszy ojcu z wszystkich dzieci. Już prędkim skokiem rycerz Eczyle pomija. Ten jeszcze prędzej ściga i z tyłu przebija. W miejscu, gdzie pas zapięty i pancerz dwoisty. Na drugą wyszedł w stronę pocisk zamaszysty. Wyje, pada zaciemnion i rękami chwyta. Z ciała srogim żelazem wypchnięte jelita. Hektor, gdy w takim stanie brata swego zoczył, przejął go ból okrutny, cień mu wzrok zamroczył. Już nie może się wstrzymać żal w nim śmianieci. Jak ogień z groźną dzidą na zabójce leci. Ten widząc, z radości ledwie się posiada. Z jaką prędkością, z jakim nań zapałem wpada? Oto w dumnym rzeku głosem: Oto jest morderca, który mnie najboleśniej przebił w głębi serca. Z jego ręki najmilszy mój przyjaciel ginie. Już nie będzie się szukać na krwawej równinie. To mówi, a wzrok wściekły na hektora ciska. Zbliż się i leć czym prędzej w podziemne siedliska. A Hektor niezmieszany, skróć groźby zuchwałe. Mniemasz, że się słów zlęknę, jakby dziecię małe. I ja bym takiej broni mógł użyć wzajemnie. Znam twą moc, znam, żeś w polu jest wyższy nade mnie. Lecz wszystko w mocy Boga, On łatwo nas zrówna. I choć moja od twojej ręka mniej gwałtowna. Mogę cię zranić, mogę raz śmiertelny zadać. Mam oszczep niestępiony i umiem nim władać. Skończył i silnym wyrzucił ramieniem. Ale pales ją lekkim odwróciła tchnieniem. Wraca dzida i pada pod Hektora nogą. Wtedy pelit, przejęty zajadłością srogą. Leci z okropnym krzykiem, by w nim oręż zbroczył. Lecz Feb wydarł Hektora i chmurą otoczył. Trzykroć wpada, i didą zgubny cios wymierza. Trzykroć próżnym zamachem w cień chmurny uderza. Gdy próżne wysilenie czwartym postrzegł razem, wściekły, z groźnym do niego ozwał się przekazem. Ob się zajadły. Jeszcześ z gonu się uchronił. Któryś tak blisko widział, a pollo cię bronił mu na wojnę idąc, święte czynisz śluby. Spotkaj się jeszcze ze mną, a nie ujdziesz zguby. Jeżeli im nie z bogów, który sprzyja w niebie. Teraz, kogo doścignę, będę bił za ciebie. Jako zajęty pożar na górze szaleje. I gdziekolwiek niszczącym ogniem wiatr zawieje. Zjada najwyższe drzewa niesytą paszczenką. Tak pelit jak Bóg straszną broń, wstrząsając ręką. Bije, ściga, zaciekły lata na równinie. Całe pole zbroczone krwi.